Cov txheem kiag hauv, txheem kiag hauv nias hlo. Me ntxawg txhob mus koj poob na. Mloog lus, txav deb. Kuv tias cov nyuj no mas tiag nyuj sib nraus no mas kom pob kws xyaum ntxias tes. Poob na, yaig na, ua ti ti nrad ntag. Ib ntsis yaig tsis kuag hauv mas. Nws sib zog nws ntab lawm. Sib zog nws tus nws nplam nws saud. Ib ntsis yaig tsis poob hauv thiab mas. Txhob pais nrad tsam poob na. Ib ntsis yaig poob tiag. Ib ntsis yaig tsis quaj quaj koj hauv thiab mas tawv mas. Txog siav ces nres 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 ib pliag. Ua cas no, cas kuv yuav pab siab tag li. tuaj thiab ua nws tsis tawv mas ntshe cas hais tias. Nws cug tau siab zog. Ib hwj ib hwj xwb mas, ib yam nkaus na, tuaj twg, ub los liab. No tiag, ub los liab, ub los liab na, xwb ces, xwb ces, Tej ntawd nws lam me tab sis mas tej neeg ntawd nws nim no txoj nyom, tej nyom, yus no nws yuav ua li yog txoj mus tus pheej lub tej tsawv qhov pheej na. Nej tus mas ntshe siv zog plaws thiab. Nyuj sib nraus li tiag. Neb tawg qeej nram neb qhov muag tag os. Tawg tub nram qhov ncig leeg na. Nws tseem xav xav rau na, yuav tau tsum na. Ob tug no mas tsis kam tsum li os, rau tev tev os. Me tub, txhob co co mas. Txhob mus poob nrad lawm, tuag nrad lawm. Ua lawm nej tsis pab tom nej los li. Sab tod los. Thaub li ntawd lawv tsis tsheb li ntawd na. Ua ces ua tus dhau plaws los. Thiab cov niam no pheej mus coob coob pem. Cov neeg nyob sab tom no khiav. Nyob kom poob qab tshav ntawd. Sib nraus sib nraus rau puag nram qab tshav, liab tawm plaws.